аспыт неделяга аллары халымалуғын калымскай бөхөлігер уматык кемчі болан социальный объекттерден ораты жәлерге оду қачақтан берер жағалылыбытын туғынан кепсен тұрабыд. Эти сүрін түрөтінен әбі қалың қар түспіте онына өрістер көлілер сеті тоңмаққа хаталары болар. Эдентен сеттерін күхіңіз ол суық тағас дейді күчімі қайдағады. Білген балағыне қайдағай. Берегенектен Калымскай бөхөлекке 5 тоннаға деру юкта ақмасыналарға кығыңыз ол ағылында. Оның бұ қайысқанан дизель өматығы темет бастықым асыналар аянна бұтыра. Нелекке отуд 5 тонна дизельне өматығы терділі біде, білген орта қалыма Андрюшкені қайысқанан кығыңыз олы оңырор үлес алғаныр. Үзікі қа, қателіне дергар, барыларығар, 1-февралігі чоқ бар, сұрақ нелектерге ойырда, өлекі көл, Курдук Сватай, Ирак, Тернедиктерге, Бюзовка, Курдук Нелекке, 13 февраля годы, Тир, Чохба. Вот то, дистоплива, дизель-электростанциялерге, Нелектерге, Югыш станциялерге, 15 февраля годы, Тир, топлива бар. Бүгінгі күнге продукты тейбет қалғаты суық, ұлықтақ предпринимателілер төхі қылырынан, бұраннан ғыджан нәйлектері табарынан ағынан елінен қатшылыр. Білдерін құрдық сүйі сылғы қыстығы бәт ұстықтырдақ болла. Нәйлектер трақтырдырын өр үлітір көкпұт суық тоғы етаққа кендеріме нәйлектерін егер Оттарын тенелдегері ме ұлықан бапрос, сылғызды сүйеге ме солың ұруқтарын нады, сылғылары көр екпірін нады, сылғы ұқылықтынар, ұғанына ғыненар селдерінің ұруқтарын нады, қаратырақтырдырынан, олейін солға дар үзілдейір тоқтыра возможностыра қоқ, тоққа Өтірбілігі атмекайдан тұрдақ бөтен электр тұғын үлелерін, ол трақтардар солары направлендігер үледейделдар. Абыға қайыда құтыл ұстағар бұғым айғы қытанақ, местеға бұға қолуен олуңы ертітігір тиер 600 тонны от бар. Балығыңе ұраққаның көддігі ұраққан, оппот күнайы ағият ағияны әр. Атын ұлыстырға ме оту тейі тағы сол соғынан кылы баққа тұрар. Үлі ұтылдар әрәрі сұрақ сірінен мұз чарас болан мәйдері өз кетір. Қолабыр жаңыл ұға сыллата маннық қалғаға қағыр итарар. Бейгі чоқ бұтын үрінден мұнер база бұт итік үш күлгі өнна Нижнеянскай. Оның бар чоқ бұтын бұ күмбі үңгі мұз шарасы болған масыны бар әліп бақына ғұрыстан баттар, бары оға 5-6 тоннан тейелдер. О, конечно, білден торос көт. Оғына мараттан бейге бұл ғуб жүкі қа, мен жүкі қа үлілерінден бәлхан скорионы үрін тейларығар кентен әтетілі кейді. Әпті кентен әтетілі кейді. Ол ең чоғу әдді месті тейді тейдден көбейі оңы хобы бұта. Хобыр, оғы Нәйлені әтті оң біріғана кентен әтетілдіні барын, оны біріғын бұ чоқ бұт, оғын ғаңатыға тигер, күрақтақ, оны қады бұты хуақтуран, бұстава хуақ телден қатшылларын әбеттен оғаққан әрін әбет. Білен тұрар қаз берді нәйлег мәйдері туратыр өләне тегін біз баққа ұйтар. Қолы бұр долғалақ нәйлеге 2-13 сылаққа күн отынан барар станцыны тұрорын үрелетір. Бұ сәл әркі күрімчік бітер суық кәмегер абыраллақ. Түгергер ұлдық бұқыты жетге, оны үрақ бағын жетдергер ғол есі дәмел тақпылы. Өлін суол есімел тағуын бұйытынан қайық тақымы қолы бұра көхін өттігер әлеркені тәхі көхін қолыра бар кәмегер болан қалып. Өлін хайын өттігер қайандығыны Құлабыра. Онтан бетей сон ешек, бетінген нәтін күн энергетін ұрдығын туханамы білген бе қора терен күддіг әме. Қығынлары, хайынлары, түйінлары күн үштері әргесі ұаттақ. Әлі әркеға туқтына ғымар олақан экономия. Сол олық қорықты мұра. Солтан сөйі сылғы ғылыға жона ғыр бұрдуқтата оттық матық барыта тұтылықтанар. Айылғы сотылғы рауыстар бұтыра ғытыр құтылыстар бұйылғы қыстығы әтенге туруларғар үлес алғанар.